Assalamu alaikum. Aijja Januari 14 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Ehón asé dé militeri sorkar furafan foijjonto TNLA ye larái gorí zaibo buli Januarir 12 tarikor din háit duibar óiye dé Taong zatir inkilabor din falon goijjé dé hédin elan goijjé. Kule dec militerir zulumottú basibálla acá asé. Inkilabor monzil foijjonto foóñsibar kucíc gorédde híyan hoiyé. TNLA r dui nombor presidente e bosóror bútore decót asé dé PDF ókkol loiyóre miliyóre inkilabor hórkotore barái zaibo dé híyan hoiyé. 2025 salor bútore militerir sorkar kiliyar babe furai zagói fán ettefakor sáte hórkot gorí zaibo buliyó hoiyé. TNLA sóo aró tinnó dhaiyó miliyóre 1027 operecon elan gorí baade Arkan raijjot bicí cóor ókkoló kobza goijjé. Híyar baade Borma mullukor mazeyó TNLA ye 11wán foijjonto cóororé kobza goijjé. Eçé mazé Sina sorkare mazóttu guli milai donor baade maramari nogoríbar cántir egrimentor mazé sain goijjé. Mog bagi AA kobza gorí raikké dé Cokto cóoror mazé Januarir 11 tarikor din militeri sorkare zure cure bom hámla goijjé dé héçe Mog bagi AA r siyasi lidar ekzon sóo homot 10 zonor moot óiye, aró 32 zon hañsahasí zohóm faiyé buli Mogor torfóttu zahér goijjé. Kiyokto cóoror uore gonobosoti asé dé zagar mazé e militeriye faitar jet loi hámla goijjé dé buli tará hoiyé. Eke eke tin bar foijjonto hámla goijjé dé híbar mazé 15wá bom felaiyé buliyó tará hoiyé. E hámla híba Mog bagir siyasi lidar asé dé zagar mazé sóthik babe tará hóbor fai hámla goijjé, ziyánor mazé am manúic ókkolor moot óiye. E Mogor torfóttu siyasi lidar ekzon mori giyé goi dé. Siyasi lidar honnúa dé híyan aijjó tará nam nohoór. Kintu Rasidong cóoror parliament membor Hu Sala hoó dé híba hé bom hámlar mazé moot óiye dé híyan hóbor niyoli aiccé. Militeri sorkare Raciyattú faitar jet notun babe fai baade háwai hámlaré barái felaiyé dé. Januarir 8 tarikor dinó Remre cóoror Connimo farar bom hámla goríyoré musolman 26 zonor uore moot óiye, 27 zon zohóm faiyé buli Mog bagir torfóttu lis uggúa zari goijjé. Militeri sorkare midil lainottú tiki nofaríyoré ehón háwai lainoré estemal gorér. Fuain aijjé de hóbor. Muhammod Jihan, bafor nam Abu Toiyob, maar nam Setara. Fuaiba aijjé de aziya zuhuror toloti. Fuaibar thíkana óiye de Camp 8E, Block 20, 41 nomborot táke. Ze honó maincé fuaibare dekkó de óile tulí diyé de nombor 01575138853 nombor ibát kol mari hoibálla aros gorá zar. RRB Sóiyod fúnenor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.